K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Jwan. Chirix chik a'in koho li Jesus junpak'al li palaw re Galilea, Tiberias ajwi' nayeemank re li palaw a'an. Ut naab'al li tenamit ke'taaqenk re xb'aan naq neke'rilatq li xninqal ru eetalil kilajxb'aanu rik'ineb' li yaj. Toja' naq kitaqe'k li Jesus chiru tzuul ut kik'ojlaak aran rochb'eeneb' li xtzolom. Taanach'o'q chaq li Paswa, li xninq'eheb' laj Judiiy. Naq kixtaqsi li rilob'aal li Jesus kirileb' li k'iila tenamit yookeb' chi chalk rik'in ut kixye re laj Felipe: B'ar tooloq'oq wa re te'wa'aq eb' a'in? Kixye a'in yal re xyalb'al rix, xb'aan naq ak naxnaw chi us k'aru tixb'aanu. Kichaq'ok laj Felipe: Lajeek'aal tumin chi wa ink'a' taatz'aqloq re naq te'tz'aq b'ayaq chi xjunjunqaleb'. Toja' naq jun reheb' li xtzolom, a' laj Andrés riitz'in laj Simón Pedro, kixye re: Wank arin jun li al wank oob' xwa ut wiib' xkar. Ab'an k'a' taxaq tixb'aanu a'in re li k'iila tenamit? Kixye li Jesus: K'ehomaqeb' chi hilank li tenamit. K'ajo' li raxpim sa' li na'ajej a'an! Ke'hilank eb' li winq wankeb' tana oob'aq mil. Toja' naq li Jesus kixchap eb' li wa, kiyoxink ut kixjek'i reheb' li k'ojk'ookeb' aran. Jo'kan ajwi' kixb'aanu rik'ineb' li kar, kixk'e reheb' jo'k'ihal li ke'raj. Naq ke'k'ojlaak xch'ool, kixye reheb' li xtzolom: Xokomaq li rela' li wa re naq maak'a' taatz'eqmanq. Ke'xxok ut ke'xnujob'resi kab'laju chakach junes rela' li oob' chi wa li ke'xwa'. Naq eb' li tenamit ke'ril li xnimal eetalil kixb'aanu li Jesus, ke'xye: Relik chi yaal naq a'in li propeet li tento taak'ulunq sa' ruuchich'och'. A'ut li Jesus kixk'e reetal naq chalkeb' re chi xk'amb'al re te'xk'e cho'q awab'ej, jo'kan naq ki'elelik wi' chik sa' li tzuul xjunes. Raatin li Qaawa'. Niman xloq'al li Dios, naq ke'ril sachb'a-ch'oolej kixb'aanu Qaawa' Jesus sa' xyanqeb' li poyanam.